Okay guys, dami diri sa kuan karon, Galag. Santa Barbara, Iloilo, nga suroy-suroy mi. Talabin diri ta. Talag sara mata suroy ba. May lag dili taga sab-an ron diri. Kita na lain na kuan diri. Kita lang diri. Pindot ko lang kuan dari ba. Ilang lungsod. Wow. Maskin wal dili pa Pasko pero daghan kayo mga light mga light ba hasta ilang kuan guys oh ang munisipyo nila